Asia e lou agaga se loto e tatala atu i lenei po. Se loto moomia oe, se loto e tatala atu mo oe, ae avea lau upu e tali faaliali lena manaoga. Faamanuia oe la matou faalogologo i lenei po. Aumaia taliga o le poto ina ia o matou lagona, anaana ma gatete, e faia lau upu, aua na ona matou faalogo, ia matou anaana e faatino. Avea se faamalosi e luitau e limataitaiina ai la matou savaliga, e to matauina ai lo matou ola i la le faatuatua. Lau faamalologa i lenei po. Faafetai Iesu. Amene. Ia le Alii, ia manatu e le toe tele se faamatalaga lenei po, ia ua maea paelago le taulaga siitia, momoli le tatou tapaau i le lagi aua e pale e laei o ia e ala i viiga. Ia ua uma foi ona faatalofa lana auauna le sa taitaia le tatou mafutaga. Ia o le ma faatalofa faitoaluga foi lea. Ia na o sina 10 minute po o se 15 faataga mai mo au e ala i le Afioga a le Atua, ia ua tatou malolo loa lea. Amene. Ia, e fua lava le vaavaai atu e iloa loa ua vave le alu a Lauili, i lona uiga ua e fai mai ia te au tatou uo loa. Ia, ae lelei lou sue lau tusi faatasi ma au. Sakaria ona mataupu e 4. Sakaria e 4, tatou te faitauina le fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 6. Sakaria i le feagaiga tuai. Sakaria Malaki, ia lena ua vaavaai atu ua oo i le feagaiga fou le suega o le Tusi Paia a le isi. Sakaria Malaki, ia amata loa Mataio. Sakaria lona mataupu e 4, faitauina le fuaiupu muamua, faagata lona faitauina i le fuaiupu e 6. A tatou faitau faatasi ai, faitau. Ua foi mai le agelu ua fafagu mai ia te au, pei o le tagata ua fagua na moe, ona fai mai ai lea o Ona ou fai atu lea, ua ou iloa, faauta, o le lamepa ua ou ma ona tuugalamepa e fitu i ona luga, ma ala e taifitu tuugalamepa o lo o i ona luga, ma olive e lua i ona tafatafa, o le tasi i le itu taumatau ma le itu tauagavale. Ua faapea atu le Alii e, o a ea ia mea? Ona tali mai lea o le agelu na ma tautala, faapea mai ia te au, e te le iloa ea? Ona ou fai atu lea, le Alii e, ou te le iloa. O lo o faapea mai, o le afioga lenei a Ieova iā Serupapelu, o lo o faapea mai, e le o le fitafita, e le o le malosi, e le o le atoaga i le fuaiupu e 6. O nai laina e faapea lona faitauina, o le afioga lenei a Ieova iā Serupapelu o lo o faapea mai, e le o le fitafita, e le o le malosi, a o lou agaga ua fetalai mai ai Ieova. Ia ave sau pati mo le fofogaina o afioga a le Atua lenei po. Haleluia. Faafetai atu i le taitaiina o le sauniga o lenei po, i lana auauna o le sa taitai. Ia e faafetai foi i lana auauna ona o le tofiga o lenei avanoa ua ou maua. Ia ou te soosoo tauau i le aufaigaluega. Ia a o se fesoasoani mo oe e ala i le upu faauuina a le Atua lenei po. E faamaoni le Atua i Lana upu. O le mea e i ai le agaga o le Atua, e i ai ma lona saolotoga. O le mea e i ai le agaga o le Atua, e i ai lona filemu. O le mea e i ai le agaga o le Atua, e te lagona lona mafanafana, e te lagona lona lototele. Ona o le mea moni le ausoe, e le mafai e sou malosi ma sou malosi, e le mafai e sou iloa i le olaga lenei, le lalolagi lenei. Pei lava o upu a le Atua, o afioga a le Atua e ala iā Sakaria, o le faaaliga a le Agaga, o afioga a le Atua na momoli iā Sakaria e ave iā Serupapelu. Amene. Le lalolagi lenei, tele ia o tagata e faailoga tagata. Amene. E fai faaletino o latou filifiliga, e fai faaleaiga, e fai lava i le masani, e vaai atu loa o le tagata o le latou aiga, o oe lea. Tuu i ai mea tele. Se afai o se avanoa faigaluega, e tuu i ai se galuega, tuu i ai se avanoa. Ae misi ma le agavaa, misi ma le iloa. Aleluia. Peitai ane, o le molimau o le Tusi Paia, e le faailoga tagata le Atua. Fai mai le Tusi Paia, e le faailogaina e le agaga po o ai na te faaaogaina e faataunuu le finagalo o le Atua. Na te filifili i so o se tagata, e oo lava i le tagata e faatauvaa ma le taualoa, fai mai le molimau e le Tusi Paia, e mafai ona ia fai ma ana mea faigaluega. Ae o ai foi le tagata e vaivai ma maualalo, usoe e le afaina, o le mana o le Agaga Paia, e le o le tagata, ae o le mana o le Agaga Paia e mafai ai ona faataunuu le molimau. E taua la lou malamalama ma lou iloa, ua na o le Agaga o le Atua e mafai ona faamalosia oe, e mafai ona faalototeleina oe, ona mafai ona e finau pea e faataunuu le finagalo o le Atua o lo o ia te oe. O a faafitauli ma faigata e oo mai, e le mafai ona manuenue, aua o le Agaga Paia o le Atua na te faalototeleina oe. Feauna lenei po, e te manaomiaina le faatumuga a le Agaga Paia o le Atua, ona e tonu ai Lana taitaiga, e tonu ai mea uma e te faia, e mafanafana lou loto, o a mea e oo mai, e te lagona lou mafanafana. Haleluia. O Sakaria o le perofeta, a o le faitaulaga na fanau o ia i totonu o Papelonia, a o faatafea le nuu o Iuta i lea foi Malo. O ia lea sa galulue faatasi ma le perofeta o Hakai e faamalosia ma uunaia le nuu o Isaraelu i le fausiaina o le malumalu i Yerusalema. Amene. Mo sina malamalama, o Sakaria o le perofeta lea o lo o taua le mataupu lea. E ese mai ia Sakaria le tama o Ioane le Papatiso, ma isi Sakaria o lo o i ai i totonu o le Tusi Paia. Peitai ane, le faaaliga lea na faailoa e le Atua e ala lana agelu, e ala atu ia Sakaria, o le tuuga lamepa e fitu, ona lamepa, o ona tulaga e fitu. Mai tulaga ia, o tuuga lamepa ia, e fausia i le maa laau po o le auro. A o le tuuga lamepa lea na vaai ai e Sakaria, o le tuuga lamepa e fausia i le auro. O tuuga lamepa la, e masani ona tuu i totonu o malumalu. E masani foi ona tuu i totonu o se potu ua faapitoa mo le tagata o le Atua, pei lava o le tuuga, pei lava o le afeafe lea na faia e le fafine Sunema ma lana tane. Ua tuu i ai le moega, tuu i ai ma le laulau, tuu i ai ma le lamepa, a sau le tagata o le Atua, ona mapu ma malolo lea i ai. Peitai ane, o tuuga lamepa ia e fitu, o tuuga lamepa o le faaaliga na faaali e le Atua i lana auauna o Sakaria. Momoli ia Serupapelu, ae o Serupapelu o le tagata o le ituaiga o Tavita, na fanau foi o ia i totonu o Papelonia. O ia lea sa fai ma taitai o le aumalaga ina ua toe foi le nuu o Isaraelu, ina ua toe foi le nuu o Iuta, ina ua tulai mai le tupu o Kuresa e faaae le tafeaga. O ia la lea o Serupapeli, lea sa ia taitai malaga e fausiaina le malumalu o le Alii i Ierusalema. Haleluia! Ma o le faaaliga la lea, e le gata o tuuga lamepa, ae o olive, e lua olive ia e kuku i autafa o le tuuga lamepa. O le ato o olive ia e lua, o lo o galulue malosi e sapalaia ma momoli ma tufa atu le suauu lelei e ola ai le lamepa. A faaletonu le mumu o le lamepa, o lona uiga e mafua mai i olive. Amene. Manatua mai e oe, o lea ua suia i i mai olive tulaga o ositaulaga. O Serupapelu, o ia lea na filifili e fai ma taitai o le aumalaga, sa galulue faatasi ma le tagata lea o Iosua. O Iosua e tutusa la igoa ma Serupapelu, o le faaola. Amene. Ma o faaaliga la lea ua faailoa e Ieova i lana agelu, momoli ia Sakaria e faailoa atu ia Serupapelu, e lima la ni vaega taua o lea e fia faamatala, e fia talatalanoa mo le tatou mafutaga lenei po. O se faamalosiau mo oe e lima taitaiina ai le tatou faigamalaga i lenei foi vaiaso. Vaega muamua, o le auala na faaali ai e le Atua lona finagalo mo lana auauna molimau o Serupapelu. Na faaali i le agelu ia Sakaria le perofeta ina ia faailoa atu ia Serupapelu le uiga ae o le finagalo o le Atua e fia faataunuuina e Serupapelu. Vaega lona lua, o le ata. O le ata o le faaaliga na vaai ai le perofeta o Sakaria, o tuuga lamepa o auro e fitu ona tuuga lamepa, atoa ma lamepa o lo o mumu pea. Faatasi ai ma olive e lua o lea o lo o tutu i autafa o le tuuga lamepa. Vaega lona tolu, o le uiga o le faaaliga. O tuuga lamepa o Isaraelu lea, ua fai ma malamalama o le lalolagi. Ae o olive e lua, lea ua faatatau ia Serupapelu ma Iosua, o i laua ia o Ositaulaga sili, o lo o galulue malosi i laua o ni auauna faauuina a le Atua, lea ua fai ma ositaulaga sili o le nuu, ina ia faatosina loto o tagata i le Atua. Aleluia. Lamepa o lo o mumu faasoloatoa, o le ata lena o Isaraelu e le toe mate lona faamoemoe, ae o le lamepa o le a mumu pea e sulugia ai lona malamalama o le lalolagi. O le a avea lea Lamepa ua atoatoa ona lelei, auā o Lamepa ua fafagaina e le Agaga o le Alii. Amene. Vaega lona fa, mafuaaga o le faaaliga. O le mafuaaga lea o le faaaliga, se i saunia ai Serupapelu mo mea faigata. Manatua mai e oe, o lea ua sauni Serupapelu e fausiaina le faavaeina o le malumalu o le Alii. Ae o lea foi ua agai mai faafitauli ma faigata, o tagata lea ua agai mai e talosaga ia Serupapelu latou te galulue faatasi i le fausiaina o le galuega. Peitai, e le i talia e Serupapelu le manao o tagata ia, leaga o tagata Samaria ia, e le o ni Isaraelu moni. O lona uiga, o tagata ia la fai ma faalavelave i totonu o le galuega. Le mafuaaga lena e le i nofonofo le nuu Samaria po o tagata faalavelave ia i le fausiaina o le malumalu o le Atua. Peitai ane, le tagata sa faatuatua, sa faalagolago i le Atua, fai mai a ia, ou te loto tele, ou te mafaia pei lava o upu a le aposetolo o Paulo, ou te mafaia mea uma lava i le faamalosi mai o Keriso ia te au. Haleluia. E ui lava ina tele faafitauli sa feagai ma le taitai o Serupapelu, ae faafetai sa faaiuina le faiga o le galuega. E le i malolo tagata, toe fafau isi togafiti e mafai ona taofia ai le faiga o le malumalu. Na iu lava ina faataunuu le mea na latou faia ina ua tulai mai le tagata, le tupu e igoa ia Aretaseta, o ia taofia le faiga o le galuega. Peitai ane, sa loto tele pea le tagata, le auauna a le Atua, se i iu lona faaiuina le faiga o le malumalu. Amene. Ma le vaega lona lima, o le aoaoga o le faaaliga mo Serupapelu, a o se vaega taua foi lea mo oe Kerisiano. O le ato o le tuugalamepa e mumu pea e le mavae. Te iloa oe o le faailoga vaaia lena o le malosi. O le agaga o le Alii e le mafaia e se mea o le olaga lenei ona tineia. A oo ona e faalagolago ma e faamoemoe i le Agaga Paia na te taitaiina oe, e te loto tele, e faamalosia oe. E le mafaia o mea o le olaga nei ona taofia se mea lelei e te faia. Amene. Pei lava o upu o le Afioga a le Atua ia Serupapelu o lo o faapea mai, Serupapelu e le o le fitafita, e le o le malosi, a o le agaga o le Atua tatou te mafaia ai. Tele faaaliga ia i totonu o le Tusi Paia, pei o le laau talatala na iloa e Mose, a o leoleo mamoe i mamoe o le tama o lana ava. Pei o le faaaliga lea na iloa e Esekia i totonu o le ana ua tumu ivi mamago. Pei foi o le faaaliga lea na vaaia e Saulo i le alasao i Tamaseko, le malamalama uiga ese mai le lagi ua pupula tele mai, ua taia ai Saulo. O le faamoemoe o le faaaliga, o se feau lea e fia momoli mai, e fia faailoa ia te oe le mea o lo o finagalo i ai le Atua. Pei lava o le faaaliga ina ua taia ai Saulo i le alasao i Tamaseko, Ina ua aoaoina o ia ina ia aua ne i toe tetee atu i le Atua, ia lafo ai lona tagata tuai, a ia avea o ia ma tagata fou mo Keriso. Le mafutaga ma le auso i lenei po. Taua ma e manaomia le faatumuga a le Agaga Paia mo oe ma au, e taitaiina ai le ta savaliga, ina ia faamalosia i taua, taua te faia le amio lelei ma faia pea galuega lelei. O a taumafaiga a tagata e faalavelave, aua ne i galo o lo o saunia foi e le Atua nisi auala, aemaise le agaga e galue mai ina ia faatuputele lou malosi i le Alii, e ala i lou faamaualalo ma lou salamo faamaoni. Uso e lenei po, e faamaoni le Atua i Lana upu. Ma e le faailoga tagata le Atua. Pei lava o taimi na tulai mai ai le tagata o Peteru, le molimau a tagata iā Peteru, o le tagata valea tagata nei. Ina ua latou vaai i le aposetolo, fai mai la latou faamatalaga, ua ofo i latou i lo latou faamalosi, peitai ane, o tagata nei, o tagata e le i o i aoga. Pau le mea na tautau ai ai Peteru, o lana upega. Ae peitai ane fai mai le tala a le Tusi Paia ua latou ofo. O le fesili, ua e ofo i se vale? Na o tagata e atamamai ma iloga lo latou iloa e te ofo ai aua o mea la e latou te faia. A o tagata ia, ua ofo i tagata e le i o i ni aoga. Aisea ua latou ofo ai? O tagata ua faatumuina i le Agaga Paia. Fai mai le tala a le Tusi Paia, o tagata mamai ua omai ua tuu i le malae. A ua savali Peteru i lana faamalologa, tagata na pai atu ua malolo. Ae fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua lafoia lona ataata, ua malolo i latou. E le o Peteru le mana o le Agaga Paia na mafai ai ona faataunuu ana galuega mamana. Faafetai tele le Atua ona o lenei po e ala i au afioga aoao mai, faamalosia, faalototele i matou. O a mea faigata e fetaiai ma lo matou ola, e taulai le matou vaai ia te oe. Matou te faalagolago ia te oe, o oe lava matou te mafaia ai mea uma. Faamanuia le faalogologo a lau fanau i lenei po, ina ia iu pea i lau afio lou lava viiga e le aunoa. Ona o Keriso Iesu le Alii o le ola, ua tatalo ma valaau lenei afiafi. Amene.